Kuramentu riba sabat na Kapernaum. Rechaso na Nazaret a manda Hesus bèk pa Karpernaum, kaminda ku ya kaba e a ministrá promé nan aya. Mateo kuater, 13. I el a sali di Nazaret, el a bini Kapernaum, ku ta keda kantu di laman den region di Sabulon i Nèftali. E siudat importante aki a bira e base pa Hesus su ministerio galileo. Den e siudat aki tabatin un snoa posiblemente konstruí dor di un ofisial romano. Lukas shete, sinku. Pasobra e ta stima nos nashon, e ta traha un snoa pa nos. I Hesus, manera ta su kustumber, a bai e snoa riba dia di sabat. Riba e sabat aki so, e ministerio di Hesus a kubri un kantidat amplio di aktividatnan, siñansanan, kuramentu, predikamentu. Nada ta bisa di loke Hesus a prediká, pero e reakshon di e hendenan tabata unu di asombro pasobra su palabra tabata ku outoridat. Lukas kuater, 32. I nan a keda straño di su siñansa, pasobra su palabra tabata ku outoridat. Su siñansa tabata den kontraste ku esun di e rabinan. No simpel paliativonan. Aki nan tabatin predikamentu ku outoridat, ku rais den Skrituranan, entregá ku poder di Spiritu Santu, yamando piká na su nòmber korekto i insistiendo pa arepentimentu. Lesa Lukas kuater, 31 te 37. I el a yega Kapernaum, un stat di Galilea. I e tabata siña nan riba dia di sabat, i nan a keda straño di su siñansa, pasobra su palabra tabata ku outoridat. I tabata tin un hende den snoa ku tabata poseí pa e spiritu di un demoño impuru. El a grita na bos altu, Laga nos! Kiko nos tin di hasi ku bo, Hesus di Nazaret? Bo a bin pa destruí nos? Mi sa ta ken bo ta, Esun Santu di Dios. I Hesus a reprendé, bisando, Keda ketu i sali for di dje. I ora ku e demoño a bent'é abou na suela meimei di nan, el a sali bai for di dje sin hasi ningun daño. I nan tur a keda asombrá, i nan tabata diskutí nan ku nan, bisando, Ta ki palabra esaki ta? Pasobra ku outoridat i poder e ta ordená e spiritunan impuru i nan ta sali. I e notisia tokante di dje tabata plama den tur e barionan i distritonan ei banda. Kua bèrdatnan poderoso ta revelá den e versíkulonan aki over di, unu, e gran kontroversia, dos, e realidat di demoñonan, i tres, e propósito di e Sabat? I kuater e poder di Dios riba maldat. Kiko mas bo por haña akinan? Den Lukas kuater, 31 te 41, nos ta haña promé di e sinku kuramentu riba sabat ku Lukas ta registrá. Wak Lukas kuater, 38, 39 i seis, seis te 11. 13, 10, 16, 14, un te 16. El a lanta i a sali di snoa i a bai kas di Simon. Awor Simon su suegra tabata malu ku kentura haltu, i nan a hasi un petishon na Hesus p'e. I el a bai para na kabes di e kama i a reprendé e kentura, i e kentura a lag'é, I mes ora el a lanta i a sirbi nan. I a sosodé riba un otro dia di sabat ku el a bai den snoa i tabata siña e hendenan, i einan tabata tin un hòmber kende su man drechi tabata seku. I e eskribanan i e fariseonan tabata ten'é bon na bista pa wak si e tabata kura riba dia di sabat, pa nan por a haña motibu pa nan akus'é. Ma e tabata konosé nan pensamentunan, i el a bisa e hòmber ku e man seku, Lanta bin para meimei aki. I el a lanta i a bai para ayanan. I Hesus a bisa nan, Mi kier puntra boso un kos, Lei ta permití pa riba dia di sabat boso hasi bon, salba un bida òf destruié? I despues di a wak nan tur, El a bisa e hòmber, Rèk bo man. I esei el a hasi, i su man a bira bon atrobe. Ma nan tabata furioso, i nan tabata diskutí nan ku nan kiko nan por hasi kontra Hesus. E tabata siña riba dia di sabat den un di e snoanan, i mira, tabata tin un muhé ku pa diesocho aña tabata tin un spiritu di malesa, i e tabata tur doblá, i ningun manera no por a stret su kurpa. I Hesus a mir'é, i el a yam'é serka dje, i a bis'é, Muhé, bo ke ta liber di bo malesa? El a pone su man riba dje, i mes ora su kurpa a bira stret atrobe, i el a kuminsá glorifiká Dios. I e ofisialnan di snoa, indigná pasobra Hesus a kura hende riba dia di sabat, a kuminsá bisa e multitut, Tin seis dia ku hende mester traha, bin anto riba e dia ei pa wòrdu kurá i no riba dia di sabat. Ma Señor a kontest'é i a bisa, Boso, hipokritnan, kada un di boso no ta lòs su bué òf su buriku for di pesebre i hib'é pa bebe awa riba dia di sabat? I e muhé aki, siendo un yu di Abraham, kende Satanas tabata tene mará 18 aña, e no mester a wòrdu librá for di e kadena aki riba dia di sabat? I a sosodé ku ora el a bai den kas di un di e lidernan di e fariseonan riba dia di sabat pa kome pan, nan tabata ten'é bon na bista, i mira, dilanti di dje tabatin un hòmber ku tabata sufri di dewater. I Hesus a kontestá i a papia ku e ekspertonan di lei i e fariseonan, bisando, Lei ta permití pa kura riba dia di sabat, sí òf nò? Ma nan a keda ketu. I el a koh'é tene i a kur'é i a mand'é bai. I el a bisa nan, Kual di boso, si su yu òf su bué kai den pos, lo no sak'é mes ora riba dia di sabat? Ora ku un hende invitá bo pa un fiesta di kasamentu, no bai sinta na e lugá di onor, pa no sosodé ku el a invitá un hende mas distinguí ku bo, i esun ku invitá boso tur dos bin bisa, Traha lugá pa e hòmber aki, i e ora ei ku bèrgwensa bai tuma e último lugá. Ma ora bo wòrdu invitá, bai sinta na e último lugá, pa ora ku esun ku a invitá bo bin, e bisa, Amigu, subi bai mas ariba. E ora ei lo bo wòrdu onrá den bista di tur esnan ku ta na mesa huntu ku bo, pasobra Ken ku halsa su mes lo wòrdu umiliá, i esun ku umiliá su mes lo wòrdu alsá. I tambe el a bisa esun ku a invit'é, Ora bo tene un komementu mèrdia òf anochi, no invitá bo amigunan, ni bo rumannan, ni bo famianan, ni bo bisiñanan riku, pa nan tambe na nan turno no invitá bo i bo haña bo pago bèk. Ora bo tene un bankete, invitá e pobernan, e mankaronnan, e langnan i e siegunan, i lo bo ta bendishoná, pasobra nan no tin manera pa pagá bo bèk, pasobra lo bo wòrdu pagá bèk na e resurashon di e hustunan. I ora ku un di esnan ku tabata sintá na mesa huntu kuné a tende esaki, el a bisa, Bendishoná ta tur esnan ku kome pan di e Reino di Dios. I nan no por a kontestá riba esaki. I ora ku el a ripará kon e invitadonan tabata skohe e lugá di onor na mesa, el a kuminsá konta nan un parábola, bisando, Ma el a bis'é, Un hòmber tabata tene un bankete grandi i el a invitá hopi hende. Den e Sermon di Nazaret, Hesus a anunsiá ku su mishon ta pa aliviá, kura i restorá esnan sin konsuelo i ku ta oprimí. Aki na Kapernaum, riba e dia di sabat, ora ku e snoa tabata yen di adoradónan, un hòmber poseí pa demoño a konfrontá Hesus ku un konfeshon, Laga nos so! Abo, Hesus di Nazaret, mi sa ken bo ta, Esun Santu di Dios. Lukas kuater, 34. Laga nos! Kiko nos tin di hasi ku bo, Hesus di Nazaret? Bo a bin pa destruí nos? Mi sa ta ken bo ta, Esun Santu di Dios! E demoño, siendo un di e ehérsito satániko. i komo tal un ser sobrenatural tabata lié pa rekonosé e Salbador enkarná. Den su relato, e velo ku a keda entre e mundu bisto i e mundu no bisto a wòrdu halá un banda. Pensa kon habrí e gran kontroversia a wòrdu manifestá akinan. Hopi bia e no ta dje opvio ei. Kon, sinembargo, bo ta mir'é pa desaroyá den bo propio bida? Kua ta bo úniko speransa pa viktoria den e bataya aki? Lesa tambe un Korintio diesinku, dos. Pa medio di kual tambe boso ta salbá, si boso tene firme na e palabra ku mi a prediká na boso, a ménos ku boso kere en bano.